Lotus Temple sai ecche ikkunu Kalkaji Mandir station-ottun. Te Lotus Temple-ot aro ecchonge amar tin polla parapang. Oyo undi so Lotus Temple. Lotus Temple hitte hon? Poddo phulo sanye de mane ei mondirbo. Ei mondirbot bekkune ei paron. Hissu murti turti nei, gai gai jabogoi ante pujo gorana oi mane mone mone. Slight left. Te undi ekkan plane jalloi. Oi so plane jalloi. Airport to India hai, Indigo plane. He. Te lungei Lotus Temple. Indi sero hittedi. Ei indi. Te iyan olode temple, Lotus Temple. Ei Lotus Temple lungei. Joda poda siyan indi manuj non stop ei tan indi. Ei so indi. Gam porelli, mor gam porelli. Oh, bahut bir, enijo manuj sangadik gurinei bir. Ye phul baneyon, swimming pool-o sani dol age. Public puro lamba line agon indi public. Bir agon. Indi excursion students lamba guri jadon sigun. So, ye indi so. Lena. Lena. Bidire nei, pray guribar no don. Ikkunu jodani loi jangor, te jebongoi bel. Ikkunu jebongoi, ei indi so aro. Jebongoi ikkunu. Plane hakke hakke jai indi, plane hakke hakke jai. Return bile indi. Kalkaji metro station-ottun ikkunu aro aine jei bel. Ecche gorba jitte gorba. Ijeloi bade ongedi ijeloi. Ama thammi mo bek tara dui ijeloi bade baludi.